Isaac, velkomin í höllina. Já, takk fyrir það. Lítið sem þú gast svo sem tekið þátt í þessu. Hvað gerist? Ég veit ekki, ég lítur allt út úr það að ég þurf að fara í aðgerð bara og missi hendur að taka af mér hendur bara. Já, Maggi hefur ágjörð að því hérna bakvið. Já, hann var góð, hann rettaði þessu fyrir mig í dag. Hvað það sem að skilur að svona í svona leik og milli svona liða? Er þetta reynslan eða? Já, það hefur auðvitað áhrif. Það bara svona, ég veit ekki, þetta bara svona momenti var kannski með okkur hérna. Við vorum búin að elta alltaf leikinn og svo hérna náði að jafna og mér fannst við alltaf, við áttum alltaf eitthvað aðeins inni. Svo leið við náðum að jafna þá. Þá vorum við einhvern veginn allir á þeir bara að við erum klála að fara að vinna hennar leik og vorum aldrei að fara að tapa þessu. Eða svona mín upplifin á bekknum allavega sem ég gat ekki spila hérna. En svo bara Ágúst Vífill klára þetta hérna, lokaði bara rammanum og gamla kempan Andri Berg Haraldsson hérna, hann klára þetta fyrir okkur hérna í restina. Mikil harka í þessum leik, rosalega fast leikinn, það langaði svona hvoruðu liðinu held ég í framlengi. Já, maður alltaf leggur aldrei upp með það að fara í framlengingu, en maður hefði alveg tekið því að það hefði komið upp. En auðvitað veitum að klára leikinn í venjulegum leiktíma og þetta er annað skipti á nokkur dögum sem maður liði mætast, þannig að svona þekkjast vel og þetta var svona ákveðin úrslitakeppnisbragur á þessu. Við vissum hvað kerfi þeir voru að spila og þeir vissum hvað við erum að spila og þá var bara hver eru þéttari, hver eru meiri, hver eru fastari og hver eru við leta meira. Við kannski vildum mynda örlítið meira aldrei þeir. Við hefum, hérna, fórum í höllina í fyrra og töpuð þar í undanúrslitum og við ætlum að gera betur núna. Er allan að komnir inn? Já, við erum komnir inn og eins og við segjum, við ætlum að gera betur núna fyrra. Takk fyrir.